Hello, my dear students. Today I'm going to explain the first part of chapter 6, My Final Home. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثالث الإعدادي. النهاردة هنشرح أول جزء في الفصل السادس My Final Home. يعني إيه My Final Home؟ يعني البيت النهائي أو الوطن الأخير لبلاك بيوتي. تعالوا نشوف إيه اللي حصل في أحداث الفصل السادس. Let's remember what happened at the end of chapter 5. تعالوا نفتكر مع بعض ايه اخر حاجة حصلت في الفصل الخامس. احنا قلنا ان جيري باركر was a kind person. He helped the poor woman and took her to the hospital for free. احنا قلنا ان هو ساعد السيدة المسكينة اللي ابنها كان تعبان and he took her to the hospital for free واخدها الى المستشفى من غير ما تدفع له اي حاجة. While he was leaving, a wealthy looking woman called him over. She knew him and she called his name. She was Mrs. Fowler. And she was happy to find him in this part of London because it was very difficult to find taxis there. قلنا وهو راجع طبعا في سيدة تبدو عليها الثراء كان اسمها ميسيس فاولر. She called him over يعني ندهت عليه. And she knew him كانت عارفاه because she called his name لأنها ندهت باسمه. وقالت له إيه بقى؟ I'm very happy to find you in this part of London. هي كانت مبسوطة لأن المكان ده بعيد جدا عن مركز المدينة وصعب جدا ان هي تلاقي فيه تاكسي درايفر، فكانت مبسوطة ان هي تلاقي تاكسي يوصلها. طيب يا ترى ميسيس فاولر بقى هيكون ليها دور في تشابتر 6؟ اكيد. تعالوا نشوف ايه اللي حصل. When Jerry took Mrs. Fowler to her house and when she arrived at her house she said to him. قالت له ايه اول ما وصلت؟ قالت له Jerry, if ever you have any problems tell me. I can always find work for a good driver and I know you are one of the best. تقصد ايه بقى او ايه معنى الكلام اللي هي قالته ميسيس فاولر؟ ميسيس فاولر offered to help Jerry if he had any problem. يعني ميسيس فاولر عرضت على جيري ان هي تساعده في اي وقت يكون عنده مشكلة، لان هي عارفة ان هو he was one of the best taxi drivers، لان هي عارفة ان هو واحد من افضل التاكسي درايفرز. طب يا ترى الكلام ده مقدمة لحاجة هتحصل لجيري؟ ايوه، تعالوا نشوف ايه اللي حصل. There were problems in Jerry's life. حصل بعض المشاكل في حياة جيري. Winter came and soon there was a holiday for New Year. جه الشتاء وكان في الأجازة بتاعة السنة الجديدة. طبعا احنا قلنا ان جيري took rest and he didn't work for 7 days. احنا قلنا قبل كده ان هو ما كانش بيشتغل 7 ايام ولا حاجة، ولكن بالنسبة للأعياد وبالنسبة للمناسبات holidays are not common. يعني ما كانتش الأجازات شائعة بالنسبة للتاكسي درايفرز، لأن الأيام دي بتكون فيها المفروض ان هما بياخدوا الناس من مكان لمكان، فما كانش في اجازات في الاعياد. يبقى تاني بنقول winter came and soon there was a holiday for New Year. However there was no holiday for the taxi drivers. يعني لو كل الناس في اجازة التاكسي درايفرز بنقول ان هو دوت الوقت المناسب ليهم للشغل، لان هما they had to work very hard and take people from house to house. يبقى they had a lot of work to do taking people from house to house. طيب what happened بقى؟ تعالوا نشوف ايه اللي حصل وايه المشكلة اللي هتقابل جيري باركر. One evening Jerry was asked to take home a rich man from a large house in the west of London. يعني ايه؟ يعني اتطلب من جيري ان هو ياخد رجل غني لبيته. منين؟ من بيت كبير جدا في غرب لندن. طيب تمام، there is no problem، هنا مفيش اي مشكلة، ولكن what happened بقى؟ ايه اللي حصل؟ he was asked to wait outside the house until the man was ready. يبقى the man wasn't ready. اللي حصل ان الراجل ما كانش ان الراجل ما كانش جاهز. The man wasn't ready and Jerry had to wait for him until he got ready. يعني جيري باركر اضطر ان هو ينتظر هذا الرجل لغاية اما يجهز. طيب what about the weather on that day؟ يا ترى الويذر بقى كان عامل ازاي في اليوم دوت؟ It was very cold. Look at the picture. It was very cold and there was snow in the air. زي ما احنا شايفين كده الدنيا كانت برد جدا وكان في snow in the air، يعني الدنيا كانت بتمطر ثلج. What happened to Jerry? He waited for more than an hour before the man finally came out. يعني قعد انتظر الراجل دوت لمدة أكتر من ساعة لغاية ما هذا الرجل خرج من البيت. الغريبة بقى he didn't apologize for coming late.
The man didn't apologize for coming late. يعني هو حتى ما اعتذرش على ان هو جه متأخر. طيب انا هسأل سؤال هنا. Why do you think the man didn't apologize although he was very late؟ هو بالنسبة لكم كده ممكن تعتقدوا هو ممكن يكون ليه ما اعتذرش بالرغم ان هو كان متأخر؟ ممكن نقول I think he thought it was part of Jerry's work to wait for passengers even if the weather is cold or not. يعني ممكن نقول ان هو كان شايف ان من وجهة نظره ان التاكسي درايفر المفروض يقف يستنى الباسنجرز وده جزء من عمله بصرف النظر عن الجو بقى ان كان برد او ايه او حر. طبعا do you think it's polite to do this with people؟ تعتقد انه ده شيء من الادب ان احنا ما نعتذرش حتى لو كان ده شغل الشخص اللي قدامنا؟ I think he wasn't right to do this. ما كانش عنده حق ان هو يعمل كده. He should have apologized. كان المفروض يعتذر for coming late. طيب and this man was very angry when Jerry asked him to pay him for the time he waited outside in the street. يبقى Jerry asked the man to pay him for the time he waited outside in the street. تمام. احنا عندنا هنا هو الراجل دوت عطل جيري لمدة اكتر من ساعة. المدة اللي هو عطلها له ديت جيري طلب منه ايه؟ he asked him to pay for the time he waited in the street. قال له المفروض تدفع لي أجرة الوقت اللي أنا تعطلتها. Do you think Jerry was right to ask for money for the time he waited outside the house؟ تفتكروا جيري كان عنده حق إن هو يطلب منه أجرة على الوقت اللي هو اتعطله؟ Yes, I think so. طبعا أكيد. Because if Jerry didn't wait for more than an hour, he could take other passengers and they would pay him. يعني لو هو ما كانش انتظر الساعة دي كان قدر ان هو يشتغل and other passengers would pay him for this work. يعني كانوا الناس اللي هو هيوصلهم في خلال الساعة دي كانوا هيدفعوا له أجر. يبقى معنى كده ان هو عنده حق وان هو كده اتعطل عن شغله. بلاك بيوتي طبعا ده ناريتور بيقول لنا this man changed our lives forever. الراجل ده كان سبب في ان هو غير حياتنا للأبد. تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل. When we finally arrived home that night I was very cold and tired. يبقى how was Black Beauty when he returned home؟ لما رجع من الرحلة ديت كان ايه حاله؟ he was very tired and cold. كان بردان جدا وكان مرهق جدا. What about Jerry؟ طب بالنسبة لجيري بقى Jerry was worse. يعني ايه Jerry was worse؟ يعني كان أسوأ، حاله كان أسوأ. He coughed all the time. يعني كان بيكح طول الوقت. The next day Harry came to feed Black Beauty. يعني تاني يوم هاري جه يأكل Black Beauty and Black Beauty wasn't put in the carriage. يبقى the next day Black Beauty wasn't put in the carriage. يبقى معنى كده he didn't go to work. طالما ما تحطش في الكاريج يبقى معنى كده ان ما كانش في شغل لبلاك بيوتي. ومين اللي كان مهتم بيه ومين اللي كان بيجيب له الطعام؟ هاري. طيب the same happened for 2 more days. يعني بعد اليوم ده كمان ويومين كمان يعني حوالي about 3 days Jerry didn't go to work. After that day Jerry became very ill and he didn't work for about 3 days. يعني ما اشتغلش حوالي 3 أيام and he didn't take Black Beauty or put him in the carriage. طيب Jerry slowly recovered. What's the meaning of recover؟ recover هنا بمعنى get better، بمعنى يتحسن، يعني بدأ يتعافى شوية بشوية. But the doctor told him. تعالوا نشوف بقى نصيحة الدكتور ليه، لأن دي كانت هي الحاجة اللي هتغير حياة بلاك بيوتي وهتغير كمان في حياة جيري. The doctor told him not to drive taxis anymore if he wanted to stay healthy. قال له لو انت عايز تفضل بصحة كويسة stop driving taxis. لازم توقف الشغل دوت وما تشتغلش تاني تاكسي درايفر. طيب ايه الحل؟ How could Jerry get money for himself and for his family؟ طب هو الشغلانة دي اللي بيشتغل منها وبيقدر يجيب منها فلوس ليه ولعيلته. طيب what will happen؟ اللي ممكن يحصل؟ تعالوا نشوف what did Polly do. Polly wrote to Mrs. Fowler and asked if she had any work for Jerry. مش هي كانت عرضت عليه المساعدة لو عنده أي مشكلة؟ Polly wrote to her and asked her if she could find work for Jerry. طلبت منها لو تقدر تلاقي أي عمل لجيري. A few days later Mrs. Fowler wrote back. بعد كام يوم Mrs. Fowler بعتت لها وقالت لها I wanted Jerry to work for me. بعد كام يوم بعتت لها وقالت لها that she wanted Jerry to work for her and she said that the family could move to a small cottage near her house. يبقى طلبت من جيري ان هو يشتغل عندها، مش بس كده and she offered a small cottage for the family to live in. وعرضت على العيلة كلها ان هم يعيشوا في small cottage يعني في بيت صغير فين near her house.
طيب يا ترى ده معناه ايه؟ معناه ان جيري باركر wouldn't work as a taxi driver anymore، يبقى هو مش هيشتغل الشغلانة دي تاني. So he would sell black beauty، يبقى لازم هيبيع black beauty. طيب بالنسبة للأخبار دي what about this news؟ الأخبار دي بقى اللي بعتتها ميسيس فاولر. It was good news for Jerry's family. طبعا كانت أخبار كويسة لعائلة جيري لأن هو عنده مشكلة، تعبان، والدكتور نصحه انه ما يشتغلش الشغلانة دي تاني، فبالتالي الشغل مع ميسيس فاولر هيكون أفضل. يبقى it was good news. But for Black Beauty it was bad news because he was becoming old. Black Beauty بدأ يكبر في السن and he would be sold، هيتباع مرة تانية. And he was worried that he wouldn't find such a happy home again، وكان خايف ان هو ما يلاقيش بيت سعيد زي دوت مرة تانية. Indeed بقى بالفعل Black Beauty was sold to another taxi driver called Skinner. اتباع Black Beauty لواحد تاني اسمه سكينر. طيب سكينر ده ايه كانت ظروفه بقى؟ Black Beauty was sure that he was the same man who made Ginger weak and sad. هو كان متأكد ان الراجل ده هو نفس الراجل اللي خلى جينجر became very weak and sad. ليه؟ Because he worked 7 days a week and he never gave him rest or good food or enough to eat. الراجل ده ما كانش عنده رحمة خالص بالخيول. He didn't give Black Beauty enough food or a good rest. يعني عمره ما كان بيديله أكل كافي، وكمان ما كانش بيديله rest. كان بيشتغل 7 days a week. Now it's time to answer some critical thinking questions. How do you think holidays were not common for taxi drivers؟ احنا قلنا الأجازات ما كانتش common. احنا قلنا قبل كده life was difficult for taxi drivers and they had to work long hours to get money for themselves and for their families. شرحنا الكلام ده قبل كده. especially بقى لما يكون في new year أو مثلا feasts أعياد، طبعا they had to work long hours to take people from house to house. Number 2 بيقول لي why do you think that the rich man didn't apologize to Jerry when he had to wait for him in the cold weather؟ ليه تعتقدوا الراجل دوت ما اعتذرش لجيري لما جه متأخر؟ احنا قلنا the rich man probably thought، احتمال يكون اعتقد it was Jerry's job to wait for passengers whatever the weather was. يعني نقدر نقول ان هو he thought it was part of Jerry's work to wait for passengers whatever the weather was. يعني ده جزء من شغله ان هو ينتظر الباسنجرز بصرف النظر عن حال الجو. Do you think that the rich man should pay Jerry for the time he waited outside the house? Why or why not؟ تعتقدوا ان الراجل الغني ده كان المفروض يدفع تمن الوقت اللي جيري انتظروا فيه؟ طبعا yes he should have paid him، كان لازم يدفع له. ليه؟ if Jerry didn't wait for him he could take other passengers to places and get money for this work. يعني لو جيري ما استناش الفترة دي كان هيقدر ياخد other passengers، كان هياخد ركاب تانيين وكانوا هيدفعوا له فلوس. طيب number 4 why do you think that Jerry became ill؟ تعتقدوا ليه جيري أصبح مريض؟ طبعا because he had to wait outside the house of the rich man for more than an hour in the cold weather، لأن هو انتظروا أكتر من ساعة في الجو البارد دوت، فكان طبيعي إن هو يتعب. Number 5 why do you think that Black Beauty was worried when Jerry found work with Mrs. Fowler؟ ليه بتعتقدوا Black Beauty كان قلقان بعد ما جيري لقى شغل مع ميسيس فاولر؟ because Black Beauty was becoming old and he wasn't sure that he would find such a happy home again. He would be sold، هيتباع، and he wasn't sure that he would find such a good home or a happy home again. يعني نقدر نقول ان بلاك بيوتي كان قلقان لان هو خلاص اصبح كبير في السن. كمان هو ما كانش متأكد انه هيلاقي ناس زي دول مرة تانية ولا بيت سعيد زي دول مرة تانية. Number 6 do you think that the rich man was right when he became angry؟ Why or why not؟ تعتقدوا ان الراجل الغني ده كان عنده حق ان هو يغضب؟ طبعا لا. no because he was late for more than an hour. هو اللي اتأخر and he wasn't ready، فما كانش من حقه ان هو يغضب. Now we have finished the first part of chapter 6. Thanks for watching and see you next time.